Ассаламу Ӏалайкум, ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла массеран. Тахана 26-гӀа гӀуран бутт. 2021-гӀа шо ду, шуьца Орци Аслан ву, канал Реалити. Тахана вай хьалхе еш ю стрим. Кхунах хӀун хуьлу хьажа гӀерташ еш ю хӀара. ХӀара хӀунда еш ю? Шен хан еш хилча, суна еш йолу атака кхара массо а агӀо стримана, иза шайн цхьа хан кечло охьаховший ма бой, и болх цундела, и болх кхуьу ца кхуьуш, уьш ца кхуьучу агӀо дӀахьовсур ду-кх вай. Ва Ӏалайкум ассалам. Гуш ву, хезаш ву, и чӀогӀа дика ду, ИбрахӀим Никархо. Азем, муха ву, брат? Дика ву, марша вогӀийла, Аслан Лорс, ва Ӏалайкум ассалам, тёзка. Так. Хьажа лууш верг ю, олу цунах, записи ю, яздинчул тӀаьхьа хьажа шен паргӀат йиш хир ю, но хӀинца вай шен хан нис ца еш йича, церан гӀуллакх хьажа, цу жима хьалхе хьажа гӀолх еш ю шуна, вай барх даьллачу юрта тӀаьхьарчу хенахь, ну, хӀинца иштта йийр ю-кх вай. Таханлерчу дийнахь. Так, Питер Вольф, ва Ӏалайкум ассалам. Ша верг марша вогӀийла, бусалба вежарий, йижарий. Нохчийн къоман йижарий, вежарий. Так. Иштта хьал ду. Так, шу хаттаршна жоп лур ду. Сайна хуучу агӀо как раз. Со хӀун дийца гӀерташ вара тахана, хӀинца гӀаскхашна цхьацца интервьюш дийлина ас, тайп-тайпана разный хьалха дийлина ас. ХӀинца цхьацца йигӀа а яхана, хӀинца селхана соьга телеграм-канал «База» бохуш цхьаъ ю, связи зӀене яьлла. Цо боху соьга иштта интервью лур яцара, лур яра иштта Кадыровара, хьанахь дӀабигна, иза важа аьлла, хезна шена иза важа боху цо. Юха ас боху, Кадыров вац сан нах бигнарг, ФСБ ю аьлла. Ма-дарра дӀадийцира ас ша дерг а. ТӀаккха юха цо дика ду делахь ша ойла йийр ю аьлла тӀаьхьара йийла. Ма-дарра ас дӀадуьйцина дерг а язйир дала, дуьйцур дала, тӀаккха ас ло хьуна интервью аьлча. Короче, ца ийцира соьгара интервью. Цундела со хӀун ала гӀерта, тахана хӀинца тӀаккха а ги суна, хадийна, критик Кадыров ву боху. Кадыров критикам хӀета-вета вара верг. Вай вуьйцург Кадыров вац, вай вуьйцург ФСБ ю. Оцу ФСБ-н ду вай дуьйцург, но оцу цхьа чу юьйцуш йолу цхьа хӀумаш ю, оцу хӀумаш ю. ФСБ-гара царна тӀе болх беш полезный идиоташ а ю. Иштта церан белхалой ю. Но цара хӀун а багӀа, царна дан хӀума дац. Так, хӀара шен де цӀа вохуьйтур ву вай. Что скажешь про Рубати, бо Адам 006? Я скажу, что ас хӀун эр дуй, боьрша сага и зуда оццул и йийцара боьршалла яц а эр ду ас, иштта чӀогӀа. ЦӀа а яхана, йоккха зуда ю, могуш а яц, онкологи йолуш ю. И йийца иштта шуна чӀогӀа лаар дац, шайн мах гойту аша. Цундела хьо а дӀавохуьйтур ву вай. Со цунна тӀаьххье. Тахана и хакерш хьан чу бахка ца кхиъна дела, гу шуна магар эфир дӀаюьйцуш ю вай. Хакерш хьан чу бахка ца кхиъна дела, хӀара шайн тролльш хьан чу лаьхкина-кх. Ну, цхьа дика болу вай чу тухур ма ю кхарна бан. Иза дезар дац царна, Аслан, бо ИбрахӀим Игоров. Да, ца деза царна, и чӀогӀа ца деза. Так, Фриман на месте. Фриман на месте, марша вогӀийла, Фриман. Добрый вечер всем соратникам, борцам с империей зла. Так, Ури на месте, ва алейкум салам, Ури. Ша верг марша вогӀийла. Так, русскоязычные СМИ нохчийн къомаца мостагӀалла ду, цундела еза царна Кадырки тема. Бакъ ду иза, бакъ ду, бакъ ду, и вай дуьйцуш ду, оцунах ца кхеташ верг, суна ца хаьа, ша хӀуьттаренна кхеташ вацахь, я кхин а вай нохчийн хӀун дуй, и шен цхьа личный неприязнь юй, Кадыров ма вуй тӀаьхьарчу хенахь нахана зенаш деш верг. Кадыровн йолу ненависть юй, къомаца бала бац церан, махкаца бала бац церан, вай вийна волу 300 эзар сагца бала бац, шена дӀа а вигна, ток еттитина, кхидиг дина, цхьа ши оьгӀаз вахана, я чурнаг вигина, цунах кхета вай. Амма общем хьажа ма вези цу картине, цхьа Кадыров ма вац цигахь верг. Так. Цундела вай дӀадуьйцур ду, а дӀакхеташ верг, дӀакхета лууш верг кхетар ву, а ца кхеташ верг дан хӀума дац. Так, Мансур Мак, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Вежарий, вай Дала вай туьйлар ду шун, Дала мукъалахь, туьйлар ду шун, Дала мукъалахь. Нормально, Дала мукъалахь. Цхьа а шеко яц. Мансур Байсангур де ла Фер. Ассаламу алейкум, ассалам. Дала диканца дӀадерзадойла. Амин. Ва алейкум ассалам. Аду Давлетук, ва алейкум ассалам. Ша верг марша вогӀийла шу. Так. Дудаева защищает не бандформирование, а народ. Из телеграммы Сергея Ковалёва Ельцину. Дудаев ларъеш жоьлгаш бац, къам ду, боху. Так, нохчи Ауха за Ичкерию. Салам, ассалам, вежарий, ва алейкум салам, нохчи Ауха за Ичкерию. Такс, Ден ДК, Дени Убари, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Дени, хьо марша вогӀийла, ша верг марша вогӀийла шу, вежарий. Иштта го иза, шен ханца вайца яц а, хьагуллуш ду вай, жим-жим гуллуш дала. Так, Аслан, со Германия дӀавала гӀертар, наверное, долго придётся ждать, пока получу позитив. Я хотел бы переехать в Германию. Хьо цӀера хьан вогӀуш ву хьо, бакъдерг дийцича, кху чуьра ца алар бен дарба дац суна, хьо мичара вогӀуш ву. Ну, кхузахь хӀинца хьал муха дуй? Кхузахь хьалха вай тӀом болуш хенахь, иза вай чӀогӀа важный, чӀогӀа мехала хӀума ду и, кхуза хьаоьхуш болу нах хьаоьхуш а бу, ну, цхьацца берш цӀа бахийта безаш бу кхузара. Цхьацца болу нах буй, биргал цӀа бахийта безаш бу. Кадыровна, гӀаьскхашна хӀума ала ца лууш, царна муьтӀахь а болуш, шайн цӀа а лелаш, хьа а богӀуш, бала лууш бу уьш. Вай цунна цхьаннена бех ца буьллу цӀа вахар, хьавар, шен цӀа цӀенош дар, кхидерг дар, бех билла хӀума дац, амма кхузахь тхо ду цӀагӀахь чудухкхар долуш, дойар долуш, хьийзийр долуш, цундела оцу нах тхох а кхета беза, цундела и хӀума ду. ХӀинца хьалха муха дара, тӀом боьдучу хенахь аша хӀума а тоьшалла дан дезаш дацара. ТӀом боьдуш буй новости чохь, хаамаш чохь хьаолуш дара, тӀом вай цӀахь хилар. ТӀаккха тӀом дӀа ма баьллинехь, я тӀом лахбеллачу хенахь, гӀаьскхаша чӀогӀа шадерг дика ду боху. Вай цӀахь уггар дика лоьраш бу боху, уггар дика лоьраш тоеш йолу меттигаш ю боху. Цундела оцу наха дика зе доккху кхуза хьавеанчунна. Со хӀун ала гӀерта? ХьавогӀург вуй, шен хьавогӀуш цхьа шен кейс еш, шен цхьа бух бахьаш ван веза, кхуза хьа ма веанехь. Цунна по политическим, религиозным там и иным там взглядам преследовать веш хила везаш ву, цунна тӀаьхьадаьлла Ӏедал хила дезаш ду, цунна и хьийзавеш, цунна новкъарло еш хила дезаш ву. ТӀаккха вай хьадаьхкинчу хенахь, вай хьадаьхкича вайна и шадерг нийса дӀаала ца хаьа, нийса дӀадийца ца хаьа, шен бала болчунна дийца ца хаьа иза. Иза ду доккха, йоккха проблема. ТӀаккха кхуза адвокаташ муха бу, ас сайн хьал дийцан, сайн хьал хӀинца ю, айса муха дийцан, юха хьан ду-кх ас. Хьо хьавеанчу хенахь вайчара хӀун до? ХӀинца позитив лур ю яц аьлла хаьттина, Денин жоп луш ву со. Вай кхуза хьамде хьадаьхкича, вай кехаташ кечъян дой, интервью олу цунах, допрос ю, форменный, самый настоящий допрос ю. ХӀунда аьлча шуна хьалха Ӏаш ерш спецслужба ю. Шайн пачхьалкх чу вогӀуш волу саг, хӀара хӀун саг ву хьоьжуш ерг спецслужба ю. Иза цхьа интервью яц, интервью журналистана ло. Амма Россияхь санна допрос яц, но со бакъдерг дийцича, соьга дуккха а хиттар, Юха уже ца оьшуш тоьар ду аьлча, тӀаккха уже сай дийца сан дуккха дара царна, тӀаккха со саца ца луш, ас дийцара царна. Цундела хьо аца интервью яла и тӀевоьдучу хенахь, хьан кийчам бу хила безаш. Ас хӀун дира? Вай хӀун до? ТӀе а доьлхий, интервью лой, юха цу интервьюна отказ даллалц, цо негатив олу цунах, негатив яллалц собар а дой, тӀаккха кхеле чу ло и гӀуллакх. Иштта обжаловать олу цунах. И цуьнан решение, цу миграционной службе йина йолу решение, иза юха обжаловать йо-кх. Вай муха дан деза? Ас муха дира? Иза цхьа инстанци ю. Первую миграционную, юха кхел ю, юха цу кхелан цхьа кхел ю. Хьо цигара ваьллачул тӀаьхьа тӀаккха кхин шиъ ю хьан, Европейский суд ваха йиш ю хьан, цига чу яла йиш ю хьан. Цхьа ду, парламент ю, хьо Ӏаш волу латта тӀехь. Германи ю ас юьйцург. Парламенте чу дала йиш ю. ХӀинца кхело ца мега, араваккха веза, вуьтуш вац кху чохь бохий, кхузара парламенте ахь чу а делла, цу парламенто хьуна хӀара вита веза алахь, и кхело боху юха а теттина, законную силу йолуш ю кхеле решение, церан сацам. ТӀаккха цул а лакхара лалуш ю парламент, хӀунда аьлча адамо хаьржина бу и парламенташ, парламентариш. Цундела цара боху деш ду. Но вай само нийса дуьллу вай. Миграционный службе хьо дӀа тӀеваханчу хенахь, иза первая инстанция, цу инстанция ахьа хьайна хууш дерг чу тоха дезаш ду цигахь, хьайн йолу проблема дӀайийца йиш ю. Царна юхабовла меттиг хир боцуш, царна хьуна негатив яла йиш хир йоцуш. Цундела, Дене, хьоьга боху, хьо хьавогӀуш хилахь, хьайн кейс а еш, хьо хьа ма веанехь, дуьххьара ахь дан дезарг, хьайна дика адвокат лаца везаш ву. ГӀаьскхи мотт хууш волу адвокат вац шуна лаца везаш верг. ГӀаьскхи мотт хууш волу адвокатах вада везаш ву шуна. Вайна атта ду цунна вай долу хьал дӀадийца цу адвокате. Амма и яц проблема. Проблема, главныйнаг, коьртехь дерг и дац, вай цунна дӀадийцар, дӀадийцам деза цуьнга, иза коьртехь ду, амма цу адвокато, цу кхеле деш дерг ду, и бу болх. ТӀаккха цунна шен мотт хаа беза, тӀаккха и гӀаьскхи мотт хууш берш, гӀаьскхаш царна уьйр йолуш хуьлу. Цундела цара нийса ца дуьйцуш, раз дуьйцуш хӀумаш леладо. ТӀаккха цхьа кхаъ ду, мотт ца хууш ма дуй вай, тӀаккха кхеран адвокатаца хьуна переводчик веза. ХӀинца Путин хьал Дрезденехь волуш хенахь, цуьнан кехат хилла переводчик болх беш ву аьлла. Со хӀун ала гӀерта, КГБшникаш, беллой хуьлуш бу уьш, российский, гӀаьскхи посольство чу лелаш бу уьш дукхахберш. Дукхахберш бац, шаберш а бу. Уьш хьала а гулбо шуна, кхузахь болчарна. Цундела переводчикашах тешам бац шуна. Йоккха проблема и ю шуна. И муха решать йийр ю ца хаьа суна, амма цхьана агӀо, гергал верг, доттагӀа верг, вовзаш верг, кхин верг кара а вина, цо и ван везаш ву шуна шуьга. Шуьца цхьаьна. Кхелехьама уже кхечу агӀор хир дуй. Шайн адвокатца цхьаьна хӀума къастеш хила. Шуьца хила везаш верг, шу цхьа тешаме саг ву шуна перевод еш верг. ХӀунда аьлча цигахь цхьа дош, цхьа абзац нийса ца карчайой, всё, шуна отказ ду шуна. ТӀаккха шу оцу миграционный чу и адвокат лоций, цу адвокатца шайн долу хьал дӀа а дуьйций, цу адвокато хьаэр ду шуьга, шуна гӀолехь дерг. Е шега политический ю шуна. Цхьацца вершам гуманитарный хуьлу, медицинский хуьлу, цхьацца разный хуьлу бахьанаш. Амма политический самый надёжный, самый гӀолехь и ю шуна. Шуна ара ца дагӀа хӀинца, масала, шу гуманитарный хуьлу, и цхьана агӀор Россину розыске ло-кх шу. Шу Россину розыске деллачул тӀаьхьа, шу кхара дӀалуш дац, масала боху ас. Шу Франци доьлху-кх. ТӀаккха Франци доьлхуш кеман тӀе долуш, я цхьана агӀор совца а дой кехат чохь вуси, всё, хьо розыске ву олий хьо сацаво. Шуьгахь гуманитарный хуьлий, шу Россина дӀалур ду шуна. Шуьгахь политический хуьлий, шу Германина дӀалур ду шуна. Цундела надёжный ерг политический. ТӀаккха ю хӀинца миграционный службана адвокатаца царна болх а бой, шайн дика адвокат каро шуна немцо. ТӀаккха не адвокаташ муха бу? Адвокаташа семейный право, хӀусам олий цунах, муха олу цунах, уьш лелош берш бу, банковский дело лелош берш бу, уголовный дело лелош берш бу. Шуна везарг миграционное право лелош верг ву шуна. Миграционный. Именно цу тӀехь специалист ву шуна везаш верг. Карвина адвокат, карвина шайн гергара саг, тешаме переводчик карвина шуна. Например, масала боху ас. Аш ша долу хӀума кехат тӀе яза а дой, охьадуьллу цу адвокатаца царна. ТӀаккха цу адвокато и ша долу кехаташ, аш интервью дуьххьара дорожный ло аш цкъа дуьххьарш, тӀе а дой, сдаться до аш. Пазул юьйккху аш, сдаться олу цунах. Юха шайн адвокат хьежа а ца хьоьжуш, йоккха интервью тӀекхаччалц. Аша адвокатаца царна болх бо, ахча дала а деза, цунна шадерг дан а деза, амма и болх бинчул тӀаьхьа аша юха и кехаташ адвокато миграционный дӀадоуьйту. Шу хӀинца большой интервью, йоккха интервью дахана дац шу хӀинца, уже дӀадахьийтина шу кехаташ. Цаьргахь ду уьш. Шаьш дуьйцуш дерг бакъдерг хила деза шуна. ХӀунда аьлча бакъдерг бен, муха дара иза, я часто забываю аьлла, цхьа хӀума дицло суна бохуш, цхьа хӀума дара кхаьрша, а ты попробуй не врать бара боху цо. Цундела аша бакъдерг дийча, и дицлур дац шуна. Аьшпаш боьттуш иза цхьа шо а долу шуна, цхьа шо ах шо а долу шуна, цхьацца юкъана. Цундела тайп-тайпана хӀума нисло, бутт баьлча, кӀира даьлча хӀума дицло. Диц ца далица, ма-дарра бакъдерг бен хила ца деза шуна. Аьшпаш мегаш бац шуна. И кехаташ цо дӀадохьуьйту, шуна цу тӀехь хӀун ду ма хаьа, аша дийцина ма дуй и адвокате. Шу юха миграционный доьлху. Миграционный дахана шу охьахевшича, цуьнгахь шу кейс ю, шун допрос еш волу следователь, следователь ву и, миграционный представитель. Цо охьахой, цу тӀе а хьош, хӀара, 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 хӀара дуй, хӀара дуй, хӀара дуй, олий къамел дой, аша шу дистхуьлу. Цу миграционный службехь болу белхалоший, хьо везий, хьо ца везий, хьо шайна тайний, ца тайний, хьо хаза ваций, дика ваций аьлла хьуна негатив яла бакъо яц цуьнан. Церан а шайн рамкаш ю, шайн цхьа низамца бу уьш. ТӀаккха цу низамца цу адвокато шуна шадерг кеч ма дой, гӀо до шуна цунна, цу хӀуманна тӀехь. Цу адвокатан ма хаьа, миграционный адвокат ма вуй вай вайга. ТӀаккха царна шуна негатив яла хала хуьлу. Первый уже выиграть до аша. ТӀаккха юха ло-кх цара негатив, шу позици дика а йоцуш, шу позици слабый а йолуш хӀума хилча. ТӀаккха аша хӀун до? ТӀаккха кхеле доьлху. Амма шу кхеле дахале, оцу миграционно цкъа дуьххьара бина адвокатца болх а болуш, цу адвокатана луш ма дуй цара и жоп, цу миграционно шуьга гӀулани цу адвокатега луш ма дуй. Аша оцу миграционнера хьаделла долу ответа, жоп цара хьаделла долу. Цу жоьпаца яздина ду, мича тӀехь реза бац, мича тӀехь ца теша уьш шух. Ца тешам тӀехь хуьлу-кх цигахь дукха дерг, дац, ахь дуьйцуш долу хӀуманах ца тешо. ТӀаккха хӀарий, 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 шиъ хуьлуш, кхоъ хуьлуш, пхиъ хуьлуш шуна отказ дан дезаш. Цара развёрнуто цунах ответ лала деза. Цундела слабый ю хьан позици, ахь бохучунах тхо ца теша, я иштта дац и олу. ТӀаккха хьо кхеле воьдучу хенахь, хьан уже цара аьлларг хӀун ду хаьа хьуна, хьайн негатив хӀунда ю. И оцу негатив царна хьо уже хьайн кийча а волуш, дуьххьара хьо кхеле ву, цул тӀаьхьа цхьа кхел а ю хьан, цул тӀаьхьа Европейский суд ю хьан, цул тӀаьхьа парламент ю хьан. Я Европейский ю, я парламент ю, цу шиннах цхьаъ харжа иза. Иштта до. Ло шуна кхузахь, позитив ло шуна, шадерг ло шуна. Амма вай хӀун до? Цхьацца болчара хьа а богӀий, хьо преследование хила везаш ву. Боккъала а хьо, боккъала а хьуна проблемаш йолуш хила везаш ву. Хьан иш яц, тӀаккха Entschuldigung олу кхаьа. Извините, бехк ма билла. Юха хьо хьайн хӀума дийца хьо валла, цхьацца болчара, и дийца гӀерта, цхьацца болчара хьа а богӀий, со говран тӀехь сехьавеларий, лаьмнашка волу, Нохчийчу лаьмнашка, говранашка тӀе хьала а вахана, цигара хьавеарий, суна ца хаий бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцу. Цара и хӀунда дуьйцу? Шаьш цӀа бахийча, ца бахийча, царна бара бир долу дела. И бара бир долу дела дуьйцу цара. Царна кхерам бац, цхьа хӀума дац. Шайна хьайогӀуш ерг кхузахь, цхьана шарахь, шина шарахь хан тянуть йой, хан йолийти, копейка хӀума гулъеш, цхьацца белхаш беш, цхьацца хӀумаш деш, шайн кхузахь хӀума нисъелла, цӀа вахийтахь, цӀа гӀур ву-кх бохуш, иштта цхьа шек дӀа а боцуш хуьлу. А вай и случай яц, вайн, например, боху ас, масала боху ас, иштта хӀума ду-кх, суьйгара ду. Human Life, иза а ду, адвокат а вига веза шуна. Хьо шаьш цига доьлхуш хенахь интервью, йоккха интервью ю, большой интервью, цига доьлхуш адвокат вига веза шуна. Иштта хӀума ду, всё, хьабаьхка моьтту суна ваша, дайгӀо, тянуть ца дан йолаеллара вай. Цхьа ах сахьт дара, да, 20 минот кхиа моьтту суна вай. ХӀинца юха тянуть ян йолаелла. Иштта хӀума ду, мегар ду, юьйш аша комментареш. Дуккха яздина аша. Так. Адудов Лютик, Ибрахим, Анзор Мализаев с семьей жил у Рубати, так как они родственники, у него будет больше информации. Кто интересуется, спросите у него. Так, хьалха баьхкачара тӀебогӀучаьрца бала ца хили хаьа суна. Хьалха хьабаьхкинчарна тӀебогӀучаьрца. Аслан, надо создать чеченскую диаспору и гнать этих переметчиков. Давай, инициатива наказуема олуш ду, нормально, создавай. На захват в заложники родственников чеченцев, пора всех родственников скрепных высылать в Россию, хватит им по Европам да по Америкам гадить. Асан, можешь минимально ответить на мой вопрос? Так, по-моему, ас ответить дир, ДНДК, ДН. Если что, хьалха а яздина. Хьахат. Так. ИбрахӀим Никаргӏо, Масхадовн юххехь БархӀум хӀума йожарна сатуьйсуш гонах хьийзинарш. ХӀинца в основном юзучуьнга дӀахьовдан, то же самое и ИГИЛ. Да, мы начало, мы их конец, Дала мукъ, Дала мукъ лури. Кхуза я это, ца жим, кхуза я это. Так. Значит, ты на чили. Так, пора создавать свою службу безопасности, иначе так и будем наступать на эти грабли. Да, бакъду. Так. Сундук. Надо интервью идти с адвокатом, да, ещё раз. Так, ты так увлечён Америкой, которая бомбит страны, уничтожает миллионы людей. Мурат, Мурат. Мурат, аьшпаш ма бихта, дӀавала, аьшпаш бихта. ДӀавала, Аслан, хьуна чул дика хьовъокху болу нахана и процесс. Делахь дика ма ду хаьа. ИбрахӀим, кто-то против? Так, только Европе ларвала веза, кехат хьаделча ИГИЛ тӀе ца хьавайта. И ду. Горячий салам и шалом из тёплого Майами моим братьям-чеченцам по всему миру. Салам, Исаак, марша вогӀийла. Так, по-моему, Иерусалим вай хьаяьккхича, кхидӀа атта хир дара аьлла хета суна, оттуда до Африки. Маш-Дала. Мурат, иди на Первый канал и быстрее, а то стрим соловья ури. Да, соловей, ушун, Соловьёв, ушун, дилу цигу. Так, Исаак очень батила, воистину батила. Так, ассаламу алейкум, добрый вечер всем, спасибо, Аслан, за вашу работу, Довели. Ва алейкум салам, Довели, спасибо большое. У нас сегодня стрим на чеченском, если что. Так, дукха бу-кх кхузахь проблема йоцуш, позитив елла. Франция, Париж. Ду, Франция, Париж. Бакъ ду иза, амма хьалха хӀета-вета атта луш яра иза. А хӀинца юха кхин а муха ду хаьий шуна? ХӀинца гӀаьскхашна тӀе болх беш берш бац, царна атта ло позитив. Царна атта ло, царна хаьа, и шадолу хӀума муха дан деза. А проблема ерг муха хуьлу? Проблема ерг. Цхьаннах тешаш ца хуьлу проблема ерг. Массарех ларлуш хуьлу иза, дагавала саг ца хуьлу цунна, хьийгӀар дан саг ца хуьлу цунна, тӀаккха и переводчикаш вуй, и чӀогӀа опасна нах бу. Оцу переводчикаша хьо и дийца волавелча, боккха пал бо цу тӀехь. Цхьа проблема ю, гӀаьскхи моттий, ГӀаьскхи мотт ца хаар а проблема вай. ГӀаьскхи мотт дика ца хаар дуй, цхьацца дешнаш маьӀна, цу дешнаш маьӀна ца хаар. Цундела цунах пал хуьлу нагахь. ТӀаккха хӀинца сан хилла-кх гӀаьскхи переводчикаш, да, сан цаьрца къамел деш хилла. Ас цхьаъ олу, хӀинца, например, Русская империя олу ас там, банда ФСБ олу ас там, сайца цунна дуьйцуш. ТӀаккха иштта ца йо перевод. А суна цу хенахь мелла а уже хууш кхеташ, дуьйцучунах кхеташ ма вуй со. Стоп, боху ас, ахь нийса ца йира перевод. Цкъа а элла ас, шозза а элла ас. ТӀаккха са ца йина ас. Ӏедалца Ӏаш ду къамел, ну, цхьа къамел деш. Ас са ца йина, всё, ас кхин къамел дийр дац, хӀара саг дӀаваккха кху чуьра аьлла. И дӀа а ваьккхина, кхин наг валийра суна, юха шолгӀачу дийнахь, аьлча, шолгӀачу встреча. Иштта ца де. Иштта и проблема а ю. Цундела и шен проблемег вац, иза цхьаннах теша ца хуьлу, моттаца проблема а хуьлу, мотт хууш а, шен бакъонаш ца хууш а хуьлу. Иза йоккха проблема ю. Дика хир дара, нохчий адвокат вайга лацалуш хилча, нохчий переводчик вайца лацалуш хилча, иза дика хир дара. Иза чӀогӀа оьшуш хир вара. Дукха бу кхузахь, так. Маж лицемер, которые просили защиту РФ от федералов. Так. Ничего. Защита Европы от федералов переобулись, говоря, мы поехали не в шариатские страны, а в Европу с целью распространить ислам. И рассказывают друг другу, как они мучаются. Кто пошёл на первое большое интервью с адвокатом, очень быстро получили позитив. А кто не сделал это, долго ждали или же получили депорт. Хьюмалаев. Да, кхузахьа дац шуна хӀинца, цу чохь Ӏаш верг белло бен вац шуна. Мел чӀогӀа ша хьаькам волуш санна, цо иштта охьахиъна Ӏаш валахь, и белло бен вац шуна. Низамал араваьлла цуьнан цхьа хӀума дан йиш яц шуна. Шу дезахь цунна, аша дуьйцург тахь цунна, ца тахь, низам ду. Низам лардой хӀинца Хангашвили вийначун, оцу гӀаскхи террористан приговор гайтар вай. Низам долуш ду шуна. Кху Германехь къаьстан биргал ас суна гина ду шуна. Вайн массарна а хууш ду, кху Европехь наха лардо шай низам ма дуй цара лардеш дерг. Шайга ларам бу цара бен, шай гӀиллакх хилар ду цара лелош дерг. Вай а лардан дезар ду и низам, Дала мукъалахь. Цундела и нийса дӀадийцар дуй, цуьнга кхочуш хӀума дац. Адвокат эцна вахча, цу адвокато нийса лара а до иза, нийса а до иза, массо а агӀо аьтту хуьлу, тӀаккха адвокат хилча, уьш шаьш лара а ло. Уьш а ма буй, балар дӀабаха йиш, царна тӀе заявление дала йиш ма юй. Тоьхна охьахиъна, ахо юьйцург соьга харц вуй ма аьлла, проблемаш йийр ю. Йина меттигаш а бу. Правдоруб. Демократ Правдоруб. Аслан, наш брат прав. Америка Дела мосто ю, Путин халиф. Да, да. Аслан, нас 300 тысяч чеченцев. Пора заявлять свои права. Нормально. Нормально. И дац вай дуьйцуш дерг. Вай бакъонаш юьйцуш Ӏаш дац вай. Дела, заявлять деш ма ду, жим-жим вай хеш ду. Вайн ма хетта дац, мелла а меттах долуш ду шуна гӀуллакхаш. Гусейн Курбанов, Аслан, ассаламу алейкум. Вчера спорил со своим братом по поводу тебя. Ва алейкум ассалам, Гусейн Курбанов. Не надо спорить, всё хорошо, Гусейн. Особенно с братом. Аслан, Дела реза хила, понял я, йоккха процесс ю иза. Дени, и йоккха процесс юй я ма, хьо хьавеача бен хьуна хуур дац. Со хьавогӀуш хенахь, суна хаьара, сайн бакъонаш хаьара, сайгахь йолу кейс хаьара, айса хьадеана документаш хаьара, дӀадийца сайн бакъонаш шадерг а хууш вара. Кхуза бухахь, сан ваша а вара немцойн мотт хууш, университетехь доьшуш волу шера немцойн мотт хууш. Кхузахь дуккха а шаршкахь Ӏийна болуш, кхуза Котюртаре а Ачхойре ма вуй, Гамбурге а, кху латташкахь берш. Гергара нах, бойуш нах, юьртара нах, дуккха а нах бара кхузахь тӀекхаьчна шаверг а. Амма оццул проблемна хир ду аьлла, коьрта чохь дац, иштта йоккха проблема ю. Меттигах хьо цхьаъ хилча ма, иштта кхин хала дац, шадерг а, начиная дӀаволавелла, яа хӀума юуш йолу яа хӀуманна тӀера дӀаволавелла, вообще кхузара низамаш, кхузахь йолу терминаш, шадолу хӀума, шадерг а керла хилча, мелла а цхьа хала хуьлу, дуккха а догӀу. Цундела кийча хила халонна, амма хало чекх ма яьллехь, шадерг хьан дӀанисделча, хах аьлла, кханенна уверенный ву, доьзал доьшуш хилар бу, дешийта Ӏанаг санна. Воккха саган больница ю хьуна, массо а агӀо, хьоьга кета хоттуш вац хьуна, хьоьга здрасте олуш вац хьуна, до свидания олуш вац хьуна, хьо чечен ву бохуш вац хьуна, хьо вен гӀерташ саг вац хьуна, ахьа низам лардичахьана. Ахьа и низамах хьо ара ца виллича. Цхьана дас хьоьга цхьа хӀума ца боху. Валлахь, ю хӀара чӀогӀа маьрша меттиг. Шаьш кхаьрйина ю и. Цундела вай тӀе а лаьцна, вайна гӀо деш бу, кхузахь эзаршкахь, 10, 30, 40, массо а 200 000 ву боху, цхьацца болчарах кхин а дукха ву боху уьш кхузахь вай Европехь. Цундела хӀара Европа-м вай полностью освоить ян йиш ю шуна, цхьа а шеко йоцуш. Нет худа без добра олуш цхьа хӀума ду-кх, гӀо цхьа хӀума дац, цхьа дика доцуш ду-кх цхьа олуш. Цундела дайна, и оццул вайн геноцид хилла, хало хилла, вай мел чӀогӀа кечъяр долуш сурт ду хаьа шуна хӀара дерг, вай кхуза арахь кхуьуш кегий нах бу, ша верг ву, вай нийса кхетчахьана, вай гал ца дагӀичахьана, оцу боьха гӀазкхий, ФСБ, церан тварьшка вай Ӏеха ца дайтчахьана, Ӏеха а ца луш, вообще гӀазкхий и посольство и иштта буьйцу шуна гӀазкхий кхузахь, дуккха гӀазкхий бу, кхин а бу, кхин а бу. Оцу нахаца царна вай цхьа хӀума хила мегаш дац. Цхьа хӀума юха хи даха мегаш дац. Дуй, всё, чус, до свидания, аьлла, дӀадаха дийш ду. Так, Гусейн Курбан, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Гусейн. Во всём виноват Юрий. Вот нормально. Аслан, хьо цӀера стенгара ву? Со Котар-Юьртара ву-кх, Франц, Париж. Аслан, смотрел прямой эфир Кадырова, и он подтвердил, что будет спрашивать с родственников своих критиков. Human Life, эфире хьажар боху ша Кадырове, цо ша гергарчу нахе хоттур ду. Хоттур ду, цуьнга хатта аьлла охьахаавина вуй. Цунна, цуьнга дойтуш, леладойтуш ду иза. Цуьнга ма хатта олий, ма хатта, тӀаьхьа хоттур дац цо. Цуьнга хоттур ду ала аьлла. Амма тахана оха куьйго дӀабуй тоьхча, я дӀа а хойдан хӀума лачкъичу хенахь, хӀара куьг ма дац и бехке, хӀара корта бу и бехкениг. А корта Кремль чохь бу, Кремль Лубянки чохь, Кремль цхьаъ ю и шинцам, ФСБ-ра ма вуй, УтӀина. ДӀай карара яьлла яц и Ӏедал цара, хьалаьцчул де, 82-й годехь. Дуьйна дӀа арми, парти дӀа а хилина, цӀена КГБ карадахана ду Ӏедал Россия, Советский Союз а цул де. Цундела Кадыровс, богӀур ду дера Кадыровс. Амма тахана са гергара нах, хеза хила болу гергара нах дӀабигнаш, Ачхой-Мартанера, МВД, РОВД-ра ИбрахӀим Дадаев ву, Коничев, Кочнев Игорь Владимирович, главарь банды УФСБ, Нохчийчу вайна хьан чу вочу еана болу и бен буй, и ву. И хӀу бахьана ду? Вадим Красиков вайн цкъа чуьра аравалавеш хан тухари, цу тӀехь ас и дӀадийцари, цу тӀехь вай цхьацца белхаш бари. Иза бахьана ду кхин а цхьацца вайша леладина долу хӀумаш а ду. И ду. ТӀаккха ас и Кочнев ву боху ас, Игорь Кочнев ву боху ас. Дадаев ИбрахӀима церан белхало ву. МВД ма ю, но цара бохург деш лелаш ву. Ийзел юлелла кхара, юлелла зависать дан. Шайн болх дӀабо, шайн DoS атакаш буьйлабелла ваша. Вот уьш бу бехкенаш. Аса иза гӀаскхашка интервью луш хӀинца хьахдира-кх ас иза. Ас и дийцча, и царна ца тов, Кадыровс дина алийта лаьа. ТӀаккха хӀинца со Кадыровн адвокат ву олу, Кадыровн цхьацца Ӏадати, тузики, музики, цхьацца хӀумаш ю. Охьахиъна цара со кадыровец вуй, цара хьаваийтина вуй, со агент вуй Кадыровн бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцу. Ас Кадыровн со агент хилча а, Кадыровн ас и дийцча, со Кадыровн кӀелхьарвер ву, ФСБ-н дийца а дуьйцу аьлла, хеташ верг а иза чӀогӀа галваьлла. Тхан Котюртахь яра группа, жамаӀат. Церан командир, ну, командир Котюртара вара. ХӀинца хӀун яра цуьнан цӀе? Язъяйша дагахь, цӀе коьртачу дӀайийрах цуьнан. Дала гӀазот къобалдойла церан. Цара тӀе нохчашна хӀума дийр дац шайна аьлла, шайна юкъахь цхьацца реза боцуш а хуьлуш, нохчашна герз тухур дац, хӀара дийр дац, важа дийр дац. Мила вара уьш, Успахаджиева, йицъелла суна цуьнан цӀе, Асланбек варий теша иза. Иштта, короче, цо нохчий бойур бац аьлла бара. ТӀаккха со цӀа вахча иштта дӀа а, схьа а Ачхой-Мартанера полици ю, милици ю гӀаьсшна тӀе болх беш болу. Цара шу Котюртара Амир чӀогӀа дика вуй, хӀарий, важий олуш, цхьацца хезар-кх суна иштта олуш, дика вуй олуш. Амма и вен гӀерташ тӀаьхьабевлла, хазнех санна чӀогӀа тӀаьхьабевлла бара. Цундела ас Кадыров вац, кочне ву аьллачу хенахь, цу Кадыровс дуьххьара вуьйр ву со. Шега велаш аьлча суна тӀекхаьчча. ХӀунда аьлча, давай аьллачул тӀаьхьа, вперёд аьлла, фас аьллачул тӀаьхьа, и ца дича и вер вац. Иштта нохчашна, Кадыровна ас хӀума ца элира, со кӀелхьарволуьйтуш вац шу. Амма хӀунда аьлча ас вуьйцург ФСБ ю, банда ФСБ ю. И бан дезаш ду цаьрга, уьш йолу дела, уьш бацахьара вай бохур дацара. А Кадыров аьлча банда ФСБ кӀелхьарйоккхуш ю. А банда ФСБ кӀелхьаръялийта мегар дац. Банда ФСБ Игорь Хвостиков хьалха хилла йолу бандит а ю, цигахь болх мел бинарг а ву. Нохчий а, гӀазкхий а цу чохь болх беш, гӀалгӀа а бу цу чохь болх беш. Уьш бу. ХӀинца берш а бу. Состав йисана, Игорь Хвостиков дӀа ваьккхина. ХӀинца Кочнев хьавеана, Игорь Кочнев хьавеана. Цундела ас Кадыровна ца олу, бо, Кадыровна ас олу, и ца олуш, ас гӀаьскхашна аьллачу хенахь, со Кадыровс вуьту боху, Кадыровс суна хӀума дийр дац боху, и бакъ дац чу, хӀунда аьлча Кадыров шен коьртан да вац, Кадыров шега приказ хьаделча, хӀуъа хьадан дезаш ву. Цундела Кадыровс эр ду, родственникаш дӀабига безий, хӀара безий, амма ас жоп доьгӀан дерг, Ибрагим Дадаев ву ФСБ агент, начальник, Ачхой-Мартановский район. Игорь Кочнев а ву, Путин Патрушев ву, царна тӀехула лаьтташ берш. Непосредственно. ХӀунда аьлча Игорь Кочневга совцабе аьлла, вот, совцабан буьйлабелла. Так, Маждада. Франция кишит оцу Ӏарбошца, оцу туркоша шаьш бичеш санна бацош, церан лайш хилла, нехан кортош хьадогӀуш лелаш. Оцу Ӏарбойш, оцу туркаший шаьш бичеш хилла. Так, шайна юкъа дуьйцуш хир ду аша. Ребята, сделаем маленький шаг к свободе. Просто поставим лайк. Исаак Шмулевич. Так. Нийса боху, Исаак, нийса боху. Так, Ӏийса Меда, ассаламу алайкум, Асан, массо а бусалба вежарий. Ва алайкум ассалам, Ӏийса, марша вогӀийла. Так, вай цхьа барт хилча, хьанна вай хьаьнца лалур ду? Хьанна, хьаьнца вай лалур ду? Валлахи, нохчий а вух иза шке, валлахи, бакъ ма ду ахь бохург. Валлахи, вай барт а хир ма бу шуна. Амма вай барт муха хила безаш бу, низам тӀехь хила безаш бу. Строго низам вай лардой, цхьа хӀума хьалаьцна. Низама вай нохчий пачхьалкх низам ду. Вай гражданаш далахь. Вай просто так, вай обаргаш далахь, и бандиташ далахь, кхидерг далахь, это другой разговор. А вай пачхьалкх йолуш ю йиллина. И пачхьалкх ца йитийта гӀерташ волуш ву со, шу, вай шадерш а. Цундела йиц ца ялийта, йиц ца ялийта. Дуккха а нах бу цу тӀехь къахьоьгуш. Гуш боцурш бу, кхин а бу, амма кхин а алсам хьегча дика дара-кх. Так. Демократ, пока так, за последние 30 лет выросло поколение, которое кроме диктатуры ничего не признаёт. То есть российская пропаганда взрастила. Приезжают в свободную страну, есть, кормятся, печёт, строят дома, а мечтают о Судане. Ну, это тоже правда отчасти, хӀунда аьлча вай тоже пропаганда кӀелхьардоккхуш ду вай, вай кхета деза цунна ларал аккуратно, Дала мукъалахь, диканиг хир ду. Это даже не когнитивный диссонанс, это фимоз мозга. Фимоз мозга вуй те, Мажда. Исаак, от всех нас твоей тёте Саре салам маршалла передай, боху нохчий доху. Надо освоить Европу так, что нашим врагам и предателям было тесно здесь. Ибрахим, Ӏалуьйш суна везо. Именно, и ду-кх вай дийш дерг. И ду-кх. Соьга Хьусайнс дийцара, Исхана Хьусайнс. Хьал Европейский парламент чохь кхечанхьа цхьа встреча вай хуьлуш вай Ичкери йолуш хенахь, гӀаьскхи гуш хеш ца хуьлар боху, шаьш догӀуш коридор тӀехь. Иштта бочком, бочком де бовш, дӀа къайлабовлар боху, да, хӀинца-м хийцаделла хьал. Хьалха кху Европехь-м ца хаьа суна, Нохчийчохь мент балха вуьйцучу хенахь, гражданка вуй де, машен чохь хи а хуьйций, би чу ваха ваьхьаш ваьцна. Йо, хийцалуш, хийцалуш, ара ичкерийча бу бохуш, жамаӀатча ю бохуш, кадыровцаш хуьлуш, кхиберш хуьлуш, раз, раз аьлла, лахбелла бохуш. ХӀунда аьлча церан кхетам бацара, идея яцара церан шаьш дӀахьуш болу некъан. И дӀаяхьийта, и идея ца хилийта дуккха болх бира вайн тӀехь. А хӀинца вай мелла а метта а даьккхина, шокка а дӀайолуш ю вайн хилларг, вайн бина болу ницкъана, тӀаккха дойарам ду цара. Ну, вай и вийна караваьнна пожизненно хан тохаелча, кхузахь Ӏедал ду, вай Ӏедалца царна контакт хила еза, вай шадерг, вай Ӏедал санна, вай нохчийн Ӏедал дуй, и санна. Вай юха а тӀаккха а боху, вай Нохчийчохь вай Ӏедал дӀахӀоьттича, вай хуьлуш дуй Ӏедал. ХӀинца Ӏедал лаьтташ дерг и мостагӀчун Ӏедал ду. ХӀинца мостагӀчун Ӏедало бохург ахьа ца ваьлла дан дезаш ду. Хьайн вала меттиг ца хилча дан дезаш ду. А вай Ӏедал дӀахӀоьттича даггара дан дезаш ду. ХӀунда аьлча вай низамо, вай къомо бина болу барт, къома юкъахь хилла долу низам, дӀахӀоттийна долу, иза ца ларар гӀиллакх ца хилар ду, ларам ца хилар ду. Хьайга а, хьайн къоме а, хьайн гергарчу наха массара а вай дӀахӀоттийна, реза а долуш дӀахӀоттийна низам ма дуй. И хӀума ду. Иштта кхузахь долу Ӏедал, иш вайн мостагӀий бац. Полицейский аьлча, Нохчийчохь, Кавказехь нах бойуш берш полицейский, ФСБ, уьш ю. Уьш, конечно, уьш врагиш ю. А кхузахь долу Ӏедал врагиш дац вай. Наоборот, цаьрца царна вай сотрудничать дан а деза, царна объяснять дан а деза. Хьовсал, хӀара гӀаьскхи ву, хӀара агент ФСБ ву, хьажа а хьожуш, йолу информаци, соьга а хьаала шайгахь йолу информаци. И шадерг а вай дӀа а нисдеш, шайн ден мери дӀабахийта безаш бу. Кхузахь Ичкери кӀант бен вуьсур вац шуна. ХӀинцца дӀабоху шуна. А биснарш, Ичкери кӀентий боцурш, уьш ша хьал швецо ма-аллара, заползут под корягу, дӀа а лойчӀина шаьш бу бац хууш хьалха санна Ӏий безаш бу. Вай ду кхузахь дерш. Вай низамца вай леладезаш ду. Кхин верг хила везаш а вац. Так, Делахь ма нийса боху асан, Дела реза хила асан, Дела реза массарна а хуьлу, а хийла, а то майоры не дремлют. Тузик, музик, ширли-мирли. Да здравствует шариат, так. Но чеченцы сделали то, что не смогла Россия за последние 100 лет, заполонила Европу. Вай барт хила беза цу тӀехь. Так. Какая разница между шариатом, который был в 97-99, и кадыровским? Так, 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 так. Ас дӀалуьйста шуна, кӀентий, шайн комментареш ца еш, къинтӀера довлалаш. Ас мича вара, Line Vision вац кху чохь тахана. Line Vision балагӀа хир ву. Аслан, мила вара иза? Селхана круглый стол йина оха Александр Сотникица, Саша Сотникица. Цо боху, дӀавала боху, хьуна еш йолу гӀаьскхи маттахь боху цо. Хьуна еш йолу атака инзаре йогӀу боху, шена лички чу язда ца деш хьох лаьцна хӀума дац, а хӀун дина царна боху. Ты им очень сильно насолил боху, суна хаьа боху, шена хаьа боху, лелаш дерг. Хьо хаза нехан санна чӀогӀа царна новкъа боху. Боху, да, да, иштта. Вай ма дац кхузахь иштта ларъеш бохуш дац. Так. Аслан, цара затакфирить варна кхерлой, Кадыров вийца, шайолу российский СМИ дуьйцур ду хьан гӀуллакх, дуьйцур ду. Ас Кадыров, вай, ас и ца дуьйцуш, ас даиманна Кочнев, Кочнев, ФСБ ас бохуш лаьтташ, хӀинца цхьаммо чу кхоьссина, цхьаъ ю цу чохь видео. Критик Кадырова боху суна. ХӀара цо ю критик Кадырова. Критик Кадырова — это не мой уровень вообще. Цара дийца дуьйцу вообще. Оскорбление. И суна иза. Лема, Лемах, не обязательно DoS-атака. Могут передатчик-глушитель поставить недалеко от дома с направленной антенной на твой приём-передатчик. Может быть, может быть. Бададича. Со хӀинца мичахь ву ца хаьа шуна царна. Цу тӀехь со 100% уверенность ю сан, ну, посмотрим. Так, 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 так. ХӀара лаптёжник шаьш шайна Европехь устроиться а дина, болх бан а ца лууш, нахана шариат навязывать деш ю, Делан закон ду бохуш, дебил, Делан закон там, где нет коррупции, там есть внимание к больным, детям и так далее, Маждада. Да, нийса боху, Маждада. Ца кхеташ бу вай, кхето гӀерташ бу, но уьш кхета ца лууш берш а бу. Ну, гур ду вай. Нохчий вух за Ичкерию, Ичкери некъ бу ас буьйцург. Так, нохчий, сегодня слушал, как Дудаев говорил про истинный шариат Ичкерии. Валлахи, ма хаза дуьйцура цо вай. Делахь ма оьшура вайна хӀинца жовхӀар. Делан де оьшура-кх. Фимоз мозга — это когда два полушария мыслят по-разному. Али блогер ву-кх, Киевская Русь Сергей Иванович бохуш. Цо олу гӀаьскхашка къамел деш вайна. Муха дара цуьнан иза, у вас какое полушарие ведущее, верхнее или нижнее? Правое, левое, йолуш. ВетӀа уьш ойла еш, а верхнее или нижнее полушарие мозга. Пока Путин доволен кадыровским унижением чеченского народа в Чечне, он будет востребован, иначе его быстро приведут в чувство или без чувства. Ибраим говорит. Чеченцы, мои кровные братья, учитесь, заставляйте учить своих детей. Знание, знание, ещё раз знание. Только знания выведут вас в мир. Именно так. Если нет идеи, то общество развалится. Нужна такая идея, чтобы объединить навсегда. Вай пачхьалкх ю вай идея. Церан цига дӀа хӀунда ца доьлху шу аьлча, цигахь бакъдолу шарӀ дац олу цара. Аду Давлетов, может, строгая шариат, так как при Кадыровке нету в Афганистане, тем более в других странах, бадила, бадила. Так, только знания сделают Чечению свободной. Да, Исаак Шмулевич, ты прав. Так, ФСБ кафировы, хозяинаш бу. Да, именно так. Так, это хьаэлар иза орци Муслимс элар моцун, да. Ислам вари Успахаджиев, ха, Асланбек, Дала гӀазот къобалдойла церан массара. Дела Котюртара жамаӀат дера шун, мощный жамаӀат. Дела ерриш берзалой. Дала гӀазот къобалдойла церан. Церан массеран а вай дӀакхелхина мел волчун. Зудчуьна, берий, воккха саги массеран а гӀазот къобалдойла церан. При Кадырове санна шариат даже в Афганистане нет, вот так. 6 августа, Чири. Ассаламу алейкум. АллахӀ Дала аьтту бойла вай Ичкери ца езачарна кийра зуй яхъяйла, зуй. Феникс, да, да, постукивай, Феникс. Аслан, шадерг а дика олу ахь, вай мостагӀий европейский кафирш бу ца олу кхахь, Россия вай дин вежарий бу, а Путин халифа. Демократ, правда, а боккъал дуьйцу ма моьтту суна наггахь. Муса, у меня не зависает, всё отлично. Так, это не мне. Аслан, вай да дӀатетта ца беза оцу тваршна луьйш берш, и гибишча хуьлийла уьш. Литвиненко хила гибешник, ну вай лоруш ву иза. Ша берш бац хьуна вай мостагӀа нормалес бу и. Нормале, цу юкъа структурехь мел верг, ФСБ структура юкъахь мел верг, иза вай ФСБ российский ю. Иза вай яц. Иза ша верг а ву вай мостагӀа. Погонаш тӀехь ерг а, ша верг а ву мостагӀа. ФСБ верг а, милици, полици верг а. Предатель вуьйцуш вац шуна ас, гӀаьскхинаг вуьйцуш шуна ас, гӀаьскхи белла вуй, россиянин вуй, вай нохчийнаг ца вуьйцуш шуна ас даже. Уьш ша берш а бу шуна вай мостагӀий. Амма цу ФСБ юкъийнаг ара а ваьлла, Александр Литвиненко ну санна, ма-дарра вайга дийца, кхеран спецслужбаш дийца, дӀа а дуьйцуш, цу ФСБ-н зе деш, царна дуьхьал и волий, вот тогда другой разговор. ТӀаккха вай и сага признать веш ву. И тоба а дина, дуьхьал вала везаш ву и. Ша и бин, дин болу зе. Поэтому сан цу Россица цхьа хӀума дац. Сайн паспорт ас датӀина, сан цхьа хӀума дац, цкъа хир а дац. Ас дуьнен чохь хан дукха йоккхуш. Вай цхьанне хила дезаш а дац. Всё, и цхьа хӀума ду. Хадан отрезали, всё, выкинули. И цхьа хӀума дац. Уьш вай цкъа хилла бац, цкъа диканаг дика гроб чу вилла веза, гӀонаг гӀо гроб чу вилла веза. Кхин вай цхьа хӀума дац цаьрца. Шайна ма тов бегӀара уьш. Так. Сотник капитальный красавчик, да? Феникс, Сунач, батила, батила, Феникс, Сунач. Так, валлади дац, тузикини или кхин дӀайолу игиловчан, кадыровс уьш цӀагӀа цхьа хӀума, наоборот, такие нужны дома. Вот церан нах ма буй уьш. Сотник просто капитальный красавчик, да. Иза Маждац элира, так. Салам, Берзлой, стрим нохчийн маттахь юй аша метташкахь мотт, метташкан мотт хӀунда яздо? Ричард Рамзи. Салам, Ричард. Да, цаьрга вац нохчийн маттахь яздо хууш, нийса яздо хууш. И дӀадийша ма дийзи, нийса ца яздича. Так. Исаак Шмулевич, Чечения — это моя родина, моя страна. Я обязан всячески противостоять несправедливости. Исаак Шмулевич. Путин страшно не переваривает людей с демократическим взглядом, а игилоидам или всяким шариатчикам welcome Russia. Мила вара, Путино муха аьлла бара шен селхана чохь? Динах лаьцна, типа, пайхамарийн хӀума делира санна, хӀунда Мухьаммад пайхамарийн цхьа ала мегаш дац, аьлла цхьана агӀо поддержать дац. Делера салам хуьлда цунна, Мухьаммад пайхамар къобалвеш болу нах шайн бераш зударшца бай йиш ю, а пайхамарийн хӀума ала йиш яц. Лицемер 99-го левела волуш дара кхин. Так. Ма чӀогӀа сийца сан видео. Да, сийца ю лелели? Гуллуш ю моьтту суна. Яхкъе лумаш. Атакаш еш бу моьтту суна. Аслан, ребята, поздравляю на днях название парка имени Дудаева. Поздравляем русскоязычные нацмены, было очень приятно. Поздравляли русскоязычные нацмены. ЧӀогӀа новкъа деана царна и парк хьайиллина аьлла. И парк ю 2 на 2 метра, цхьа парк а яла. Цхьа тамашийна хӀума дора цара, иштта хӀума тергал ца дора, цхьана хӀуманна кегеш санна хета суна. Зависает сильно, может, из-за VPN. Суна ца, иза нохчи вара, а вуха, за Ичкери. Ибрахим Никархо, русские разных мастей боятся про себя подумать, про рязанский сахар или о другом из путинского террора, но при этом ухмыляются, мол, чеченцы сломлены, то есть те, кто сами зародыши сломлены. Ибрахим, чӀогӀа хазахийта шайца дӀанисделла вай, да, шайн уровень тӀе охьадаьккхина. Ну, царна моьтту иза. И Милашина бу, доттагӀа ю бохуш гирий шуна. Делахь йиц царна хаза, амма царна моьттург генахь ду. Делахь ду-кх. ХӀинца дика хӀун ду хаьий шуна? ХӀинца вай, аса дӀалуьсту шуна. Вай шадерш а дайа хьойса уьш. 44-гӀа шарахь хьойса, цул хьалха хьойса, хӀинца а хьойса. ХӀинца вай дайа лур дац, даьржина долу дела вай дуьне мел ду. Даьржина ду вай, хаза нехан ницкъ а бу. Вайн цхьа дика лидер хьалха а ваьлла, цу лидеран юххе яьлла дика команда а йолуш, гӀарчӀ вай дӀахӀуьттарх, дала а, диса а, кийча а долуш. Валлахь, ма чӀогӀа лорар дара хаьа, кхузахь лорар дара вай. Дуьнен чохь лорар дара вай. Российно лорар дара вай. Считаться дийр дара-кх, лорар-м дацара цара. Цундела оцу тӀе вай дӀавар ду шуна, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Предательству быть не должно прощения нигде и никогда. Такого не прощают. Испытывают злость, отвращение предателям Родины везде и всегда. Фриман антипутинизм. Бакъ ду-кх, Фриман. Предатели всегда найдут себе оправдание. Нет невозможного предателя прощать. Ведь тот, кто изменил хотя бы однажды, навряд ли сможет вновь не изменять. Фриман антипутинизм. Бакъ ду, Фриман. Любой грех можно простить, кроме, муха дара иза, любое преступление, муха дара иза, любое преступление можно простить, кроме предательства олуш цхьа хӀума дара. Иза ма ду доккха хӀума. Цкъа предать винчу а ма боху вийра ушёл. Аса, если нас и будут убивать, то Дела шен дуьхьа. Ну да, Дела шен дуьхьа нас. Ну, дика ца кхийта со, аса. Ты никогда не сможешь в полной мере угодить людям, поэтому улучши положение, которое между тобой и Аллахом, и не обращай внимания на людей. Тут только сбор грехов, будущий мир. Кость Киашта. Ну, такая глубокая у тебя мысль. Тут только сбор грехов, будущий мир. Кость Киашта, а что ты делаешь для того, а хӀун деш ву хьо? Нохчи хикар ву хьо, Кость Киашта. А хьо хӀун деш ву, ана, будущий мир хьайн кечвала? Ламазал сов кхин хӀума до я? Так, Putin Burn in Hell. Рекламный боевик. Путинца гӀатта войла хьо. И хьаьнга боху теша? Putin Burn in Hell. Никка вайнаг ма яра. Костик боху. Милость к предателям — это несправедливость по отношению к угнетённым. Нийса боху и. Эртугрул. Кино ю и, кино чу элира и. Путин хьайн айхалат ю арабаш болчу дагӀо, тхо Дала нохчий обудовлеть Путинца гӀатта войла хьо къемат дийнахь реклама байта типа воин. ДӀавала ма дийца уьш, Putin Burn in Hell. Бан ю гӀитон. Аслан, ты слышал, что Махди должен выйти из народа нохчи, как ты думаешь? Я думаю, что это бред. Так, ассаламу алейкум. Так, ты видел ещё с колчаковских сражений на джихаде находишь? Да, да, джихаде бу, окопаш чу дӀаязъеш бу. Интернет ду, сайчул дика юьйтий шу интернет, окопаш чу Ӏаш бу. Ас, например, баттахь цхьа колодец йоккху помимо ламаза, мо, да, демократ, правда. Я, ладно. Колодец дика хӀума ю, ялсамани йоккху ю, колодец яккха. Аду он на диване окопрой. Цхьа хан-зама йогӀур ю, когда эти двуглавую курицу я пущу в унитаз. Как думаете, ковчег скоро раскопают, Феникс? Ну, а вот, вот его вижу, Феникс, цигахь. Ковчег йоккху гӀаьскхи ву. Нохча жуьгташ ца дича, нохчаш дийр дара иза. ХӀунда дина удалить? ХӀунда дина удалить? Ма и. Ты, видать, ещё с Колчаком сражений на джихаде находишься. Да, ну, удалить, окей. Комментарий. ХӀума ма яцара, удалить ма я. Цуьнан вукхуьнан йина не застрять. Кало, вывар, ковчег йоккхуш верг гӀаьскхи ву. И нана йоккху республика. Цхьа нохчий ца карий, гӀаьскхи ца карий, Россияра гӀаьскхи ву. ТӀаьхьа шена хӀума ца дайта, ша бусалба бу аьлла, бокъала, Дала хуьлийтийла. Бусалба, бусалба дин тӀе а эцна, и саг ву бекъара хьийзавеш, видеош йохуш цу чу волуш. Нохчий тийша ца дешан, короче, и цхьаъ карий бекъара. Слава Америке, слава Ичкерии, тапа, тапа. Героям слава, тапа. Путин пошёл вон отсель, мурло облезлое. Боже, храни Америку. Слава Америке. Он уже вышел, кличка Лорд. Вот иштта аьлла, аш, Господи, благослови Америку, аьлча, цу гӀаьскхашна мел новкъа догӀу шуна. Так. Я уже выше, так, за счёт европейских налогоплательщиков, которые ходят гордо и голословно, а те, кто работает и трудится во благо своего чеченского народа и европейцев, ведут себя скромно и культурно. Так, Исаак, ты был у Марата вчера на стриме? Я за светскую Ичкерию, Тапа Тапаев. Светский Ичкерия бен вай яа яц, вай конституция, закон и бен дац, кхидерг, я не знаю, что. Нет никакого Путина, есть. Так. Так, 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 Валида работа. Тапа, я с тобой, Бог. Так, неуловимый Джон. Аслан, лидер, хьо санна волу кӀант хила веза. Нет, спасибо большое. Я постою, спасибо, я постою. Аслан, суна вовзаш волу цхьа накъост бан ламаз деш верг бен ялсамане гӀур вац. Ламаз вайн тӀедиллина фарз ду, ламаз дан дезаш ду. Амма ялсамане мила гӀур ву цхьаннена а ца хаьа. Ламаз деш дуккха молланаш бу, и ялсамане гӀур боцуш, ну, хаа ца хаьа вайн, ну, предполагаем. Хьадуьйцуш долу, Къуръано дуьйцург, вайна дуьйцуш хезнарг, дийцинарг хьаьжча, дукха нах ламаз деш бара аьлла ялсамане гӀур. Ламаз дича ялсамане вуьйцуш верг, тӀаккха ша ду. Цхьацца верг ламаз дина воцуш а гӀур ву ялсамане. Амма ламаз фарз ду вайн тӀедиллина, вай дан дезаш, марха, ламаз, закат, пхи хӀума. И дан дезаш ду вай. Цундела ламаз динера аьлла кӀелхьарволуш вац. Дуккха кхин хӀумаш а ду, нахаца дика, ламаз деш нах бойуш берш, уьш, короче, ялсамане гӀур бу аьлла суна ца хета. Цхьа саг, маьрша бусалба цхьа саг вийна волу саг вуй, иза Дала гечдина дийца хир ду цунна, амма нах бойуш гӀазкхаша хьалха а ваьлла леларг, иза ялсамане гӀур ву аьлла ца хета суна. Так. Всё, мы зависли, дела. Дика хиира вай а бохуш дац. Зависли, да? Так, да, и зависнуть дина, яздеш, Господи, храни меня. Так, Аслан, наш крич, так. ДӀабоьдуш тӀом болуш оцу юкъахь хӀун ламаз дан мега аьлча, мега боху цо, ас боху ламаз деш нехан коьртах топ тохахь, хӀун дер вай? Ламаз деш нехан. Так, нет зависания. Не зависли. Самдина кху зависнуть. Со гуш ву шуна вуй? Самдина кху зависнуть. Руду да. А, всё, хьае. Так, и ду дош. Так. ХӀун юьйш вара со? Так. Чечня не Россия. Телеграм-чаташкахь исламский шариатский пачхьалкх кхоьллина Ӏаш бу тузикар, шмузикар. Валла, Телеграм-чаташ чохь цара хӀун до ца хаьа суна, кифиршна хьалха чӀогӀа бала а белла, дӀа ма бовлуш, баша а беший, бала а лей, короче. ЧӀогӀа, шу ца хилча йиш яц олий, охьа ма вовш вара. Лицемерш, ю конченый, лицемерш просто, подлецищ. Лебо шаьш бохуш дац, кафирш лебо ма меги бохуш дац, аьш йича. Аслан, наш клич «Всё будет Ичкерия» очень раздражает русских, я везде пишу это, и потом у них начинает подгорать. Да, да, чӀогӀа дика ду шуна. ТӀаккха кхин а цу тӀе «Господи, благослови Америку» олий, дера. Без ножа застрелил бы, а чу да, и ма ду цара. ЧӀогӀа Америка, вай Америки царна чӀогӀа ца еза. Америкех они ницкъ болу дела кхоьру уьш, чӀогӀа йолу дела, мощный, массо а агӀор тӀехь превосходить ма дой. Медицина, технологии, вооружение, массо а хӀуманна тӀехь чӀогӀа ю Америка. А вай дух ю. ТӀаккха оцу дух ца вай, вообще цхьа хам нету бохуш дийр вай. Цундела и шиъ вовшах тоьхча, чӀогӀа мощный сила хуьлу цуьнан. Цундела чу хаа безаш, по полной. Хук справа, хук слева, апперкот бохуш. Так, берём пособие европейца, едем в Африку, отдаём часть денег африканцу, чтобы тот у себя дома себе вырыл колодец. Завидуй, коза. ДӀабоьдуш тӀом болуш оцу юккъехула ламаз дан мега аьлча, мега боху цо. Ас боху, ламаз деш нехан коьртахь топ тухахь, хӀун дийр, хӀун дара вай? ХӀун дийр вай? Тухахь, хӀун дара вай? Феникс, я-то не отбираю, но это всему миру известно, что там ничего нет, а вот адептам Марата это не докажешь. Так, ас дӀалуьстичун. Вай къомана шайн ламаз тӀехь хӀун доьшу а ца хаьа шайн ненан маттахь, Вольф ву боху иза. Ва, Вольф, иза нийса ма ду. И мел чӀогӀа важно ду, мел чӀогӀа мехала ду, и доьшучу хенахь, и бисмал хуьлийла, и аттахь хуьлийла, и цуьнан маьӀна хаар. Нохчийн маттахь, гӀазкхийн маттахь, цу хӀума. Просто Ӏама а дина, попугай санна повторять дан дезаш ма ду, хьуна хаа дезаш ма ду, и чӀогӀа важно хӀума ду, нийса боху. Иза кхето деза вай. Ӏамеш долу бераш ду, иза а чӀогӀа кхето деза, ваьш а кхета деза вай цу тӀехь ду. Всё это связано с ковчегом в Чечне, это просто реклама для туристов, нохчино. Может быть. Не знаю, суна норм ю стрим, всё, хьаеана, са хьаеана стрим. Кафирш Ӏехош ду тхо, Аслан бохуш, демократ, правда, ру. И дуьйцу кафирш, кафирш Ӏийбе, не, кафирш хӀун адам мегаш ма дуй, кафирш цхьаммо яийтам боху, хӀун олу цунах, хӀун олу цара. Омар ду и, хӀун ю, короче, закон цхьа, приказ хьаделла, хӀумаш лечкъа мегар ду аьлла, кафирши, короче, типа, ахь цу тӀера закат дӀалуш, цхьа сагӀа, на джихад дӀадойтуш, хӀумаш лечкъа мегар. МогӀаз нах бохуш. Чечня, Россия, и бакъ ду, Аслан, 100% гӀашкхашца мотт хьоьхуш Ӏаш ю уьш. Бредовее быть не может, что типа он из чеченцев бохуш, Махди будет из рода пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. Надеюсь, что США нас не кинет, как кинула в 97-м году. Ибраим. Ибраим. Трудно с тобой спорить, может, да? Дела иза бакъ ма ду. Но цхьа хӀума ду шуна, оцу 97-й годехь вай шаркъ кхуллур юй хӀинца, оцу чохь Хусейн Исхановс комментарий чохь шуна гина гӀир ду олуш хенахь. Америке а вахана Масхадов, цигахь масийтта сенатор вовшах а кхетта, вай Дудаевий нормально юкъаметтиг йолчух тера дара цигахь американцашца. Он знал просто, дуй, дукха дика хаьара цунна ша йолу система. ГӀазкхийн система юьзар, американский система юьзар. Масхадов Америке вахана хьавеача, шаьш шуна поддержка а йийр ю шуна, Чеченский республика Ичкери шайн бюджет юкъе включить йийр ю шуна. Представить, да, иш Американо шайн бюджет юкъе включить йина, вайна цу тӀера гӀо а деш, вай пачхьалкх айийр ю аьлла. Вайна цара ахча ца делча, просто оцу Американо вай царна юкъаметтиг шаьш лар ю аьлла, цхьа дош цара аьлча, о дуьнен тӀехь мел йолу инвестици вай чу йогӀур яра-кх. До того надёжно ю Америка. ДӀахьовсийша Япони, дӀахьовсийша Южный Корея, дӀахьовсийша любой меттиг хьалаьцча хенахь, Западный, Восточный Германия хилла йолу. ХӀинца а меттиг ю-кх Восточный Германия. ХӀинца а даже дӀакхаьчча, совок санна ю-кх иза. ТӀаккха цигара хьан ма веана Масхадовс элира боху, бӀозза Америка хуже ю Россинал. Ну, динца боху хир дара цуьнан, ну, Россинал боьхий, къезий мостагӀа кху дуьнен чохь бусалбашна хилла а вац. Сразу дӀахаьдина бара тӀаккха. Иза хезна там правительственный заседание тӀехь, и аьлла, Масхадовс аьлла моьтту суна. И аьлла, всё, цу меттехь дӀахаьдина вайна йолу помощь. хьатта уже отгрузить дина долу, шина шаран къа хилла вайна отгрузить дина. Саца а дина, шадерг отгрузить дина ца, шина шаран лур ду аьлла долу. ХӀинца отгрузить динарг дӀадохьуьйту шуьга. Всё, до свидания. Оцу президента царна хӀума дан ца лаьа, бохург ма дуй церан. Цундела 97-й годехь американцаша вай билла бехк бу. Меттиг бу цигахь, цхьацца хӀуманна тӀехь. Амма вайга а хьовса деза. ХӀинца а хир бу шуна уьш. Хьо америкиц ву, хьо хӀан динарг ву, мин динарг ву боху шаьш хӀинца бу-бац хаийта а ца баьхьаш Ӏаш болу нах а, кхана лама, короче, тхо хӀун динарг шариат би, тхо мегаш яц, тхо Пакистан санна, тхо талиб пуштунаш санна, халачу охьахецна, вирнаш тӀе а хойшина лела лаьа тхуна бохуш, тхо шарӀ деш ду бохуш. И нах хӀинца а болуш а бу, кхин а чӀогӀа баьржар бу. Цхьа жимма шайн безопасно шайн ма-хиллинехь. Опасно долуш хенахь, и шарӀ а ца деза царна, цхьа хӀума а ца деза, а вот безопасно ма даьлла, тӀаккха уже шарӀ. А реально берш уьш дӀа а кхелхина, тӀемаш бина, реально тӀемало буй, реально боккъал тӀемаш бина, меженаш, кусогаш тӀера дӀа а эгӀийтина болу нах кхузахь цхьацца ас хӀиттан, шу НАТО юкъа даха лаьарий? Они даже этот вопрос, и хӀун къамел ду бохуш санна, ответ, муха ца лаьа ахь хӀун дуьйцу? НАТОвский форум тӀеоьхучу хенахь, хӀора ю форум ю бохуш, тӀемало бу ас буьйцурш, именно военная часть. А в политическом смысле, экономическом смысле, массо а агӀо вайна Америки царна гергарло леладар чӀогӀа дика ду. Иза дац Американо вай хӀинца тӀе лаьцна вайна гӀо дийр ду боху. Вай-м цхьа тоба а хилла, гӀарчӀ аьлла дӀа а хӀиттина, вай чӀагӀделча бен, тӀаккха мы можем рассчитывать на что-то. На что-то рассчитывать мы можем. Цундела хьо нийса ву, ИбрахӀим, а нийса бу, йоккха проблема ю иза. Ну, хӀинца Пол Гоббелс элира соьга, была большая ошибка помогать против чеченцев, элира цо, или не помогать чеченцев, элира цо. Канарейка, угольной шахты бохуш, цхьа хӀума дийцира цо. И церан ошибкаш а долуш ду цу юкъе. Амма и Америка ма цхьа единый цхьа хӀума яц, хӀинца шуна гуш ду, демократаш бу, республиканцаш бу, цу юкъехь шай, цу республиканцаш юкъехь шай цхьа разногласияш ю, демократашна юкъехь шай разногласияш ю. ХӀун хилла кхунах? Эй, собака. ДӀаеллий вай, нах? Аха. ДӀаеллий, гуш дуй вай? Са полностью дӀаелла шайга, шу муха ю, алиш? ХӀинца суна сайн чат гуш яц. Так, полный, это. Хьалиш муго, и хӀун да? Хьаеана, та гуш ву. Всё. Цундела со хӀинца ала гӀерташ волу мысль чекхъяккха гӀерта. Цундела вай конкретно цхьана наха царна болх бан ма безий. Цу юкъахь, шайна юкъахь парти ю, кхин ю, реза боцуш берш бу, реза болуш бу, вайна гӀо дан лууш бу. Вай и лаха еза-кх иза, и ю-кх иза искусство дипломатии, искусство политики. Это аса болх бац и, хьан правительство ю бохуш Ӏаш цхьа нах бу, амма кӀадда деш бац, ма-дарра дуьйцу вай. Цхьа а хӀума хьагуш болх бац. Цундела разброд и шатание ю. Дац, вообще непонятно, как будто цхьа ша хийца а делла, ша дерг дӀанислур ду боху. ХӀунда аьлча цхьа хӀума хилча, цхьа Ӏедал хилча, правительство, вай цу правительствона тӀедала меттиг бац. Хьо тӀе ваха велча, хьо гӀо дан велча, хьуна, короче, хьуна тешам бех, ямартло йо хьуна. Лично суна йина. ТӀаккха и ша йолу и ситуаци, Цхьа аьлла гулъяла еза-кх вай, вай даккхий къанделла нах ду вай, мы сами должны организоваться. Цхьаннега бага божа яблок бохуш, цхьана аьлла, цхьа дан деза вай. Дийр а ду вай Дала мукъалахь. Хьан юха а дӀаена. Юха а дӀаела. Так. ДӀабуьйлабелла моьтту суна. Йоккха топ хьал подтянуть дина моьтту суна. Шай-шай артиллери хьатеттина моьтту суна кхара. Хьан яра хӀинца? Ша вигайна, аьрру вела. Так, что мы не сар, это и бабки не ходим. Мы не сар, им баду. Так. Исаак Шмулевич, сионист это такой. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, ваша Вова. Ва алейкум ассалам, ваша Вова. Марш вогӀийла. Так, Аслан, хӀара Т9 ю палки гош. Так, Ахиллес, дика хеза, ставим лайки. Ибрахим, по факту я с тобой согласен, мы тоже не сахар. Так. Познакомлю тебя с Фатишкой. Так. Ребята, скажи, пожалуйста, кто такая? Так. Маш хадис ма дуй, не утруждайте для себя религию, бадила, бадила. Аслан, есть хадис, становитесь перед Аллахом, как будто вы его видите, и как увидеть, если мы не знаем, что мы с ним говорим, Фатиха. А как увидеть, если мы не знаем, что мы с ним говорим, Фатиха? Так, Аслан Лорс, Ислам Успахаджиев, Кабардинка вогӀу, бусалба йиш ю, Урал чу ца гали путинский сахар диллина шаберш валар нисделар, нас наивность губит. Бусалба йиш, да, Аслан Лорс? Суна ца хаьара хьуна, цу юкъахь и Кабардинка хилий. Ну, суна хеза дацара. Так, так. Господи, благослови Америку. Так, ассаламу алейкум, Аслан, марш вогӀийла, массо а марш догӀийла, Делера салам маршалла войла, гражданин Ичкери, хьо а вогӀийла марш. Демократ правдоруб, правительство йита, Аслан, вай халифат хӀоттош дац, шариатский правление, хьо ма тевжина. Всё-таки они заглушили, ма бахийта хьалаца. Так, тагути хӀумаш. Ма дийцийша, бисмилла. ФСБ, дайте нам посмотреть Аслану Ахиллес. Приман антипутин, исламский пачхьалкх еш берш бойдийра Нохчийчуьра къам ваккха охьатесна. Марга Нохчо, ассаламу алейкум. Ва алейкум салам, Марга. Нохчино, такое ощущение, что врагу России только мы одни. У них что, нет больше врагов, чтобы атаковать стримы? Да, ну вот, тера ду кхунна. Ну, вай цхьа сахьт кхиара вай. Значит, приблизительно цхьа сахьт 15 минот, цхьа сахьт хан вайн тоьара. Резко со аьлла яккхий, да, эфире. ТӀаккха цхьа сахьт дийца царна. Сех хьан вола эла телефонаш дӀа а тоьхна, хьан ара ваьлла шуна. Хьан яли артиллери волуш. Дала дикан дойла вийлар. Бехк ма биллаш суна, вийлар дикан дацара бохуш, дац. Так, такое ощущение, так. Нохчий язде массара Ӏемар ду шу бо, но нийса бо со ши Америка. Нормально. Аслан, скажи, пожалуйста, как сахар может быть страшнее атомной бомбы? Вот, сасум, нормально. ФСБ, чёрта с два с вами, ничего, всё будет Ичкерия. Бо Ибрахим, Дала мукъалахь. Со стрим выбрасывает уже два раза, со стрима выбрасывает уже два раза, Рамазан Ильяч, да? У меня вообще не срывается, как будто я сотрудничаю с ФСБ, бо. Дела, им декъаза валар дон, далар дойла вай цунах. Так, гражданин Ичкерии, всё будет Ичкерия. Ну, нормально, дика кхиа вай, цхьа юм стрим я. Аса ох тӀедогӀуш кӀирнах конкретно болх бийр бу шуна, Дала мукъалахь, ох цхьана кӀирнах, бакъдерг хӀинца праздникаш долуш, нис ца дала мега ша дерг. Посмотрим, Дала мукъалахь. Ну, дӀанисйийр ю вай шайга. Царна новкъарло еш хӀума дийр ду вай. Аду Давлетук. Ахи, правительство Ичкерии — это для прикрытия. Мы потом шариат объявим. Батила, батила. Аду Давлетук. Здравствуйте, Аслан. Какую работу может делать наша молодёжь для нашей демократической республики Ичкерия на Западе? И у меня есть свои идеи, но хотел бы узнать, какая для вас важна в первую очередь. ССТТ. Дела, дика боху иза, чӀогӀа дика хӀума ду а дуьйцург. Амма и болх, первый вай дан дезарг, вай тахана вайн дуьхьал беш болу болх информационный болх бу. Мирным, ненасильственным способом. Цхьа, подчеркивать деш иза. Мирным, ненасильственным способом вай информационный хӀара дӀахьеха дезаш ду. Первое, вай дӀахьеха дезаш дерг, вай бакъонаш хьаягӀар ду. Информационный тӀом бу-кх вай бан безаш берг, в первую очередь. Вай бакъонаш ца хилар, вайгара бакъонаш хьаягӀар хилар ду. Вай пачхьалкх хьаяккхар хилар ду. Вай вийна волу 300 эзар саг ву. Иза дуьххьара ду-кх вай дийца дезаш дерг. Суна хьагуш дерг, суна гуш дерг. И шадерг а немцу матте, ингалс матте, французский матте, массо а вайна хууш болу матте даккха дезаш а ду. И хӀума хьоьга лелало-кх, например, хьо санна болу кегийчу наха, цуьнга кхочуш вообще болх бан а бац. Таханлерчу дийнахь. Тахана вай миллионный арми вай лаьтташ елахь а, цунах бала пайда бац, информационно вай и освещать, нийса вай дӀахьехаш дацахь. Наоборот, цу миллионный арми юкъахь дов дина, питана дина хӀаллакбийр бу и, кхин цхьаннен уьш тӀекховда а ца кхуьуш, вовшанца летта болуьйтур бу-кх цара информационно вай хӀара ца дахь. Информационно бу-кх вай бан безаш болу болх, самое главное. Хьуна ма-гарра, хӀара хӀокху стримаш тӀехь, са хуьлу шуна хӀара, зависать ца до шуна, ас шадерг дина шуна, прямой интернет чу а тесна шуна, са самый дика интернет ю шуна, са дӀа а ца юьйла шуна. Хуьлу наггахь, обрываш хуьлу, цхьацца хӀумаш а хуьлу. Амма хӀара стрим йолаеллачу хенахь бен суна иштта нагрузка хуьлуш яц. Гуш ду-кх шуна цара еш йолу новкъарло. И вот и бу-кх вай бан безаш болу болх. Хьай ялахь, аьлча дика хир ду, чӀогӀа интересно, кегийчу нахана дуккха хӀума хаьа вайна, дика кхетта бохуш а бу, Дала эша ма бойла вайна, яхь йолуш, хьекъал долуш, доьналла долуш, майра а болуш кӀентий. Эшам Дала мукъалахь бийр бацара вай нохчийн къомехь. Хилла бу, хир бу. Аслан, надеюсь, следующий эфир на русском. Аслан, кхана Дала мукъалахь гӀазкхийн маттахь хир ю. Кхана хьалхе а мегаш шуна ас хӀинца. ДӀаэла ас и бохуш дац. Цхьа вай трюк шийр ю вай дац, тӀаьхьа ца кхуьучу. Аса, так, а ду шуна всемирный халифат езахь. Danke Ihnen. О, хӀара майнаг ма ву бохуш дац. Вай Германера. ЧӀогӀа дика хӀума ду, тахана анонимно дан мегаш а ду шуна. Шайна ца хууш дерг а, шайна шаьш ца кхеташ дерг а, аша соьга хьаалахь, сайна хуучул ас иштта а дуьйцуш Ӏаш а ву, гӀо а дийр ду шуна. Хьехам бийр бу шуна. Амма кхузахь пайда хир буй, ахча доккхур дуй, цхьа известность хир юй, иза важа а ца бохуш, проблемаш хир ю шуна, дойар ду шуна, кхин а хир ду шуна, ма-дарра дӀабоху, вай всё равно, иштта ду, но лара а луш, аккуратно дича, дуккха хӀума далур ду шуна. Анонимно дан а мега шуна, кхин а дан мега шуна, дуккха хӀума дара кхузахь. Дича дац. Так, гражданин Ичкерии, нийса боху Аслан, хьекъале корта бу хьо. Хьо а бу гражданин Ичкерии. Нохчино, сколько рос-бандитов погибло на российско-чеченской войне? Есть статистика? Ва, имма ца хаьа суна, Нохчино. Демократ Правдару Аслан, следующий эфир на арабском. Бисмилла, вай вежарий кхетийта. Алейла, знал. Так, вай стрим дӀаерзе мегар ду, хӀара дуй, юха а цара хӀинца вайн атака йийр ю, юха обрыв связи хир ю. Хитрый борзам ю хьо. Хитрый борзам ю хьо. Хьаьнга боху, Ахиллес, соьга боху я? Шулдамаг, ассаламу алейкум, нохчо. Ва алейкум ассалам, марша вогӀий, Шулдамаг. Демократ, ты заразился от Маждада. Так, дӀайойла вай комментареш. Всё, гӀелделла шу, всё, дӀаерзе еза вай стрим, гӀелделла шу. Так, так, так. Фриман антипутинист. Цхьацца болчара шайна бахьамаш бира Турцехь, Ӏарб пачхьалкхашкахь цӀенош, квартираш оццул тӀемалошна дӀакхаьчна долу ахчанах. ДӀакхача дезаш долу ахчанах. Валлахи, Фриман антипутинист, дина-кх. Валлахи, дина-кх. И нах хьо ма дага деза, шек дӀа а боцуш лелаш а ма бу вайна юкъахь. Вообще цхьанна сагах баша а ца беш. Шаьш леччина долу нехан хьакъ дуй, нехан сан накъосто элира, нехан куьйгаший, когаший диъна нах бу уьш. ХӀунда аьлча оцу постах дегӀавала больнице саг дӀавига лазийнарг и куьг операци яйта, цунна гӀо дан, просто постах 100 доллар дала, и доцуш, постах дегӀаваккха, и доцуш, короче, куьйгаш, когаш даьхна нах бу-кх вай, тӀемалой. Нехан куьйгаш, когаш диъна нах бу-кх уьш. Дера Къуръан ваккхийна ца веана со царех. Я, Делахь, ма къа ду церан. Делахь, бина вайна вон тешам бехк, вайна юкъерчу наха а. ХӀинца со ву бехке, и дӀаолуш волу, и дуьйцуш волу со ву, хӀинца массеран а мостагӀа а хилина, ша вега со вен гӀерташ бу, хӀара бакъдерг дуьйцуш верг ву, бакъдерг дийцуш дерг ца вийса цара. Агент а ву со, со мостагӀа а ву, со враг ву, со хӀун динарг ву, чу ваийтина ву, кхузара агент а ву со, гӀазкхи агент, массеран а, массо а агӀо ву, а кхара нехан диъна хьакъ ца ала йиш яц. Нехан иза а ала ца йиш яц, цӀахь бойуш болу нах а ала йиш яц, ФСБ хьагӀу йиш яц. Шадерг а дийца йиш, Ӏа тӀе виза, хӀорш Ӏа дан битан, хӀо ша верг а нийса хилла. Нехан хьакъ дууш лелла болу хӀорш нийса бу, хьакъ дууш берш, нах сдавать беш лелларш. Нах бойуш лелла болу нах. Валла, билла Ӏийр вац-кх, чохь са а долуш. Нохчино, массаьрга ассаламу Ӏалайкум, массаьрга салам-маршалла ду-кх, даиман сан кхин хьажа веза шорта видеош. Ва Ӏалайкум ассалам, Нохчино. Халифатехь турский мотт хила беза, голосуем. ХӀинца шайн берашан цӀенош дан кхин цхьа халифат дезара царна Нохчийчохь. Да. Феникс. Жирик говорил, что Кавказ нужно обнести колючей проволокой. Неужели нельзя подать на него в суд и за такие же высказывания? Так, Фриман антипутинист, Масхадовс хьадуьйла бегӀира цаьрга котамаш цӀа юйла бохуш. Вуц. Шульдамаг и вай дӀайоккху, вайга разный нах хьуьйшу. Феникс, хорошо ты устроился. Бабки хороши, наверное, стригёшь от ФСБ и ЦРУ и так далее и тому подобное. ФСБ-ца вай цхьа хӀума дац шун бохуш дац. Так, дика ду тӀаккха, вежарий, йижарий, хӀара вай стрим дӀаерзийр ю вай тахана. Дика болх би вай, цхьа сахьт, ах сахьт ду моьтту суна, дуй, дера ду, цхьа сахьт, ах сахьт, уже герга, ши минот делчарна. Мелла а цхьа жима кхиар вай хӀара стрим, цхьа жима атаковать еш, цхьа шайн новкъарло я хьойса уьш вайна, амма удался нежданчик дуй. ХӀинца кийча хир бу уьш, всё время наготове хир бу уьш. Кхана гӀазкхи маттахь хир ю вай, Дала мукъалахь вай кхин стрим. ТӀаккха цу стриман уже шайн кечбелла Ӏаш хир бу уьш вай новкъарло я. Амма шайна ма-тов новкъарло е, вай телефон чуьра дойла, муьйгӀа аьлла, вай агӀо вай связи дойла, Дала мукъалахь. Разоблачать бийр бу, ма-дарра охьадуьйцур ду, вайна хууш дерг, вайна хуучу агӀо. Цхьаннена вас ян гӀерташ вац шуна со, но мостагӀий, мостагӀашна бохкабелларш буй, уьш вай жаловать бийр бац, бакъдерг дийцича. Мегар ду, массеран а Ӏадика йойла, марша Ӏойла шу. Дала аьтту бойла нохчийн къоман. Всё будет Ичкерия. Ассаламу Ӏалайкум, буьйса декъала йойла. Так, Фриман антипутинизм аьлла, еша а еш, дӀаязъе, дӀаюьйш вай, дӀайой вай. Эй, предатели вонючие, не слышу дружного лая по поводу убийства 300 тысяч чеченцев, 42 тысячи из которых дети, о 200 тысяч чеченцев, прошедших через садистские пытки. Всё, йийр ю вай, Дала мукъалахь, перестановка, Дала мукъалахь. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, вежарий. Ассаламу Ӏалайкум.